Cò bhios ag èisteachd ris? David Butcher. Gun do stad fhèin air an rud a tha, nach b' e àm gu bheil an aon rud idir. Don't think we need it any louder. Cuir sìos an guth agad son bidh thu ag atharrachadh. Bollach. By the way, tha prògram sònraichte air BBC Alba a' dol a thighinn a-mach a dh'aithghearr, agus tha DJ gu math mar phàirt dheth. So get your autographs ready. Tha mi an ollsgoil Inc Eòras a' Fèin, DJ. Son a h-uile autograph a thèid iarraidh ort. Ach seo dhut, a charaid chòir. Love and best wishes. Gu sìorraidh, Founds. Cò eile? Ach a DJ. Oh. Tina. Tha sinn dìreach sgoinneil, mi, mo dhìomhair, chan eil dad na Beurla. Chan eil facal Gàidhlig againn son am facal a th' ann. Mi, mo dhìomhair.